Fy adduned blwyddyn newydd i ydy rhedeg mwy, sgwennu mwy o ganeuon, bwyta llai o chocolate, bwyta llai o crisps. Bob dim drwg dwi'n neud rwan, dwi angen stopio neud o ar y 1 Ionawr 2010. Bod yn neis i gefnogwyr Man U. Mynd i gerdded mwy o gwmpas Cymru. Dim chance. Fy adduned blwyddyn newydd i yw i fyny'r gym mwy. Dim bwyta soffa. Gobeithio wir. Dwi byth yn neud adduned blwyddyn newydd oherwydd mae'n anodd iawn i mi gadw'r adduned. Ond hoffwn i wneud mwy i'r elusen. Crossroads Care. A hefyd elusen yn Kenya sy'n adeiladu ysgolion. Fy adduned blwyddyn newydd ynte ydy colli'n bach o bwysau, sa'ch mae'n gallu deud ynte, ond dwi wedi rhoi drwy cwpl o pounds ymlaen. Porrid with byta pico, a da chi'n bod yn ddyn, da'ch little pickers. Little pickers. Ar hyd y blynydde, wi wedi trial wneud addunedau, ond yn anffodus wedi methu cadw atyn nhw. Felly, yn adduned i am 2010, yw i byd o wneud adduned. Dwi'n gobeithio na i stico i'r adduned o ddim byta gymaint o fara. Dim diet yw e, arbrawf yw e. Mae rhaid ni bwysleisio hynny, ond fi'n hyderus wneud hwnna barhau. Barhau, yn drwg dy fi. Wi'n mynd i ddechrau dysgu siwt i upholstro. Felly unrhyw beth sy'n segu'r gytre, mi fyddai'n gorchuddio fe gyda defnydd. Felly, os oes rhywun yn galw, pidwch eistedd rhy hir, neu fyddwch chi'n edrych fel rhywbeth math o Laura Ashley. Y ddau beth dwi'n neud efo'n amser hamdden y dyddiau yma ydy chwarae golff yn wael ac pysgota, ond yr unig beth dwi wedi dal ydy pysgodu'n maint yma. Felly, dwi adduned blwyddyn newydd, cael twll mewn un yn golff a dal pysgodu'n mawr tra'n pysgota. Wedi deud hynny, mae adduned blwyddyn newydd i flwyddyn dwytha oedd i beidio gwneud addunedau, felly dwi wedi torri hwnna rwan. Dwi'n gwneud drion ora gadw i'r addewid. Dwi'n medru para fel arfer tan ta... Dan ni with a second. Dwi'n gweld dwi'n anadlu. Dwi'n gweld dwi'n anadlu.